Well, I want to welcome President Thein to the United States of America and to the Oval Office. Last year, I was proud to make a historic visit to Myanmar as the first U.S. president ever to visit that country. And now President Sein is able to return the favor by making a visit to the United States, and my understanding is that this is the first visit by a leader of Myanmar in almost 50 years. Obviously, during this period in between, there have been significant bilateral tensions between our countries. But what has allowed this shift in relations is the leadership that President Sein has shown in moving Myanmar down a path of both political and economic reform. Over the last 2 years, we've seen a steady process in which political prisoners, including Aung San Suu Kyi, have been released and have been incorporated into the political process. We've seen credible elections and a legislature that is continuing to make strides in the direction of more inclusivity and greater representation of all the various groups within Myanmar. President Sein has also made genuine efforts to resolve long-standing ethnic conflicts within the country. And has recognized the need to establish laws that respect the rights of the people of Myanmar. As a consequence of these changes in policy inside of Myanmar, the United States has been able to relax sanctions that had been placed on Myanmar, and many countries around the world have followed suit. And this has also allowed the United States and other countries to and international institutions to participate in engagement with the Myanmar government about how we can be helpful in spurring economic development that is broad-based and that produces concrete results for the people of Myanmar. And that includes the prospect of increasing trade and investment in Myanmar, which can produce jobs and higher standards of living. But as President Sein is the first to admit, this is a long journey, and there is still much work to be done. And during our discussions, President Thein
shared with me the manner in which he intends to continue to move forward on releasing more political prisoners, making sure that the government of Myanmar institutionalizes some of the political reforms that have already taken place, how rule of law is codified so that it continues into the future, and the process whereby these ethnic conflicts that have existed are resolved not simply by a ceasefire, but an actual incorporation of all these communities into the political process. I also shared with President Sein our deep concern about communal violence that has been directed at Muslim communities inside of Myanmar. The displacement of people, the violence directed towards them needs to stop, and we are prepared to work in any ways that we can with both the government of Myanmar and the international community to assure that people are getting the help that they need, but more importantly, that their rights and their dignity is recognized over the long term. As I indicated to President Sein, countries that are successful are countries that tap into the talents of all people and respect the rights of all people. And I'm confident that if Myanmar follows that recipe, that it will be not only a successful democracy, but also a thriving economy. We also discussed some very concrete projects that we've already initiated. For example, USAID is already working to evaluate how we can improve agricultural productivity in Myanmar and that can benefit farmers, increase incomes, and improve standards of living in a largely agricultural country. And we're also working, for example, on projects like improving the road that currently exists between Rangoon and Mandalay. Finally, I wanted to thank President Sein for his participation in ASEAN and the East Asia Summit, in which the United States is actively engaged in all the countries in Southeast Asia as part of our broader refocusing on the Asia-Pacific region, a region of enormous growth and potential with which we want to continue to strengthen our bonds. Asia-Pacific So, Mr. President, welcome to the United States of America. We very much appreciate your efforts and leadership in leading Myanmar in a new direction, and we want you to know that the United States will make every effort to assist you on what I know is a long and sometimes difficult, but ultimately correct path to follow. Mr. Obama, Washington DC, but my own J. ရောက်ဘူးတာဖြစ်တယ်လို့ဒီ White House ကိုလည်း
ပထမဆုံးကြိမ်ကျွန်တော်ရောက်ဖူးတာဖြစ်ပါတယ်အခုလိုကျွန်တော်တို့နှစ်ယောက်ဒီရင်းနှီးပွင့်လင်းစာနဲ့တာဝန်ဆွေးနွေးခွင့်ရတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်အနေနဲ့များစွာဝမ်းမြောက်မှုမိပါတယ် I would like to express my sincere thanks to President Obama for inviting me to come to the United States. Indeed, this is my very first visit to Washington, D.C., as well as to the White House. And I'm also very pleased to have this opportunity to discuss about the democratization process and reform process undertaken in my country. အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံနဲ့ American ပြည်ထောင်စုဟာကျွန်တော်တို့ဒါ1949ခုကျွန်တော်တို့လွတ်လပ်ရေးမရခင်တည်းကတန်တမာဆက်သွယ်မှုရှိခဲ့တဲ့ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံရှိပါတယ်ဖြစ်ပါတယ်အဲ့လိုဟိုတုန်းကလည်းကျွန်တော်တို့ဒါအကြီးအကဲတွေလာရောက်လည်ပတ်မှုတွေကျွန်တော်တို့ရှိခဲ့ပါတယ်အမှန်တော့သမိုင်းကြောင်းအရကျွန်တော်တို့ရင်းနှီးပြီးသားကျွန်တော်တို့နိုင်ငံတွေဖြစ်ပါတယ် Our two countries established diplomatic relations since 1947, a year before our independence, and since then we have been able to enjoy. Historically, our two countries have enjoyed cordial relations, and there were also high-level exchange of visits between our two countries. သို့တော်လည်းပဲကျွန်တော်တို့အကြောင်းကြောင်းတွေကြောင့်ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံဆက်ဆံရေးကခုနကလိုအခက်အခဲတွေဒါတွေနဲ့ကျွန်တော်တို့ကြုံတွေ့ရတယ်ရှိပါတယ်ကျွန်တော်ဆိုလို့ရှိရင်အခုဒါနှစ်ပေါင်း90အတွင်းမှာမြန်မာနိုင်ငံအကြီးအကဲတယောက်အနေနဲ့အခုလိုကျွန်တော်တို့အမေရိကန်ကိုလာခွင့်ကျွန်တော်တို့ရတာဖြစ်ပါတယ်ဒါလည်းသမารကြီးဖိတ်ကြားပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်အခုလိုအားနိုင်နေကြဖြစ်ပါတယ် But I have to say that in the past there were difficulties in our bilateral relationship, but now we are very pleased that our relations have been improved significantly, and I'm very thankful that in 50 years I am paying a visit to the United States at the invitation of President Obama, and I'm very grateful for extending an invitation to me to pay a visit to the United States. အဲ့တော့မြန်မာနိုင်ငံမှာဒီကနေ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီမိုကရေစီစနစ်ကိုလည်းပြောင်းလဲပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကျင့်သုံးနေပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အမေရိကန်ပြည်ထောင်စုနဲ့လည်းဒီနိုင်ငံရေးစနစ်ချင်းဟိုတူညီမှုကျွန်တော်တို့ဒါရှိနေပြီလို့ကျွန်တော်တို့ပြောလို့ရပါတယ် Now that our country, Myanmar, is started to practice democratic system, so we can say that we have both our countries have similar political system in our two countries. အဲ့တော့ဒီနှစ်တာကာလအတွင်းမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီအစိုးရသက်တမ်းနှစ်ကျွန်တော်တို့ရှိသွားပါပြီအဲ့တော့နှစ်တာကာလအတွင်းမှာကျွန်တော်တို့ခုနကလိုနိုင်ငံရေးပြောင်းလဲမှုတွေစီးပွားရေးပြောင်းလဲမှုတွေနောက်ဒါတွေကိုကျွန်တော်တို့ကြိုးပမ်းပြီးတော့ဆောင်ရွက်ခဲ့ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကဒီမိုကရေစီနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီအတွေ့အကြုံတွေအလေးချင်းတွေကျွန်တော်တို့ဒါနဲပါသေးတယ်အဲ့တော့အောင်မြင်မှုတွေရှိခဲ့သလိုကျွန်တော်တို့ဒီအခက်အခဲတွေစိန်ခေါ်မှုတွေဒါတွေလည်းကျွန်တော်တို့ကြုံတွေ့နေတာကျွန်တော်တို့ရှိပါတယ် As you all know, our democratic government is just 2 years old, and we have within the short period of 2 years, our government have carried out political and economic reforms in our country. Because we are in a very nascent stage of democratic stage, we still need a lot of democratic experience and practices to be learned. And we have seen successes. At the same time, we have been encountering obstacles and challenges along our democratization path. အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကြိုးပမ်းဆောင်ရွက်မှုတွေကိုကျွန်တော်တို့အသိအမှတ်ပြုတဲ့အနေနဲ့အမေရိကန်နိုင်ငံနဲ့အခုလိုဆက်ဆံရေးပြန်လာပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကောင်းမွန်ဖို့အတွက်ဒါသမရကြီးရဲ့ဒီမူဝါဒပြောင်းလဲချမှတ်ပေးမှုပေါ်မှာမူတည်ပါတယ်။ဒါကြောင့်သမရကြီးကိုလည်းကျွန်တော်တို့နိုင်ငံဆက်ဆံရေးကိုစတင်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒါဟောဆောင်ပေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်အနေနဲ့ဟိုမနာမှကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ And the improvement in our relation is also in recognition, the U.S. Government's recognition of our democratization efforts and our genuine efforts for democratization process in our country. And it is also due to thanks to the President Obama's re-engagement policy to re-engage with our country, so that we have seen improvement in our bilateral relations within a short period of time. အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့လိုဖွံ့ဖြိုးစားကျွန်တော်တို့ဖွံ့ဖြိုးစေနိုင်ငံတနိုင်ငံအနေနဲ့အခုလိုကျွန်တော်တို့စနစ်ကိုပြောင်းလဲတဲ့အခါမှာဒီအခက်အခဲတွေမျိုးစုံကျွန်တော်တို့ရှိပါတယ်အဲ့တော့ဒီထဲမှာကျွန်တော်တို့ခုနကလိုဒီဆင်းရဲနှောပါမှုနှုံးတွေကျွန်တော်တို့မြင့်မားနေတာတွေနောက်တစ်ခါကျွန်တော်ဒီအလောက်ကိုင်းခွင့်လန်းတွေကျွန်တော်တို့ဒါနှဲပါနေတာတွေနောက်တစ်ခါကျွန်တော်လူတွေရဲ့ဒီမိုကရေစီအတွေ့အကြုံဒီမိုကရေစီအလေးအကျင့်တွေကျွန်တော်တို့နှဲပါနေတာတွေနောက်တစ်ခါကျွန်တော်တို့မှာဒီအလဲအလတ်တန်းစားတွေအရေးချင်းရှိတဲ့အလေအလတ်တန်းစားတွေဒါတွေကျွန်တော်တို့နှဲပါနေတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံတော်ကိုပြောင်းလဲထူထောင်တဲ့အခါမှာခုနကလိုကျွန်တော်တို့ဒါအခက်အခဲမျိုးစုံတွေကိုကြော်ဖြတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဆောင်ရွက်နေရပါတယ်
多တော်လည်းပဲလို့တချို့အခက်အခဲတွေကိုကျွန်တော်တို့စာနာထောက်ထားပြီးတော့ဒါအမေရိကန်သမ္မတကြီးအနေနဲ့လည်းတချို့ဟာတွေကိုကူညီဆောင်ရွက်ပေးနေတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒါအခက်အခဲတွေကိုကျော်လွှားနိုင်တဲ့ကျွန်တော်တို့အခြေအနေတွေလည်းကျွန်တော်တို့ဒါရှိလာပြီဖြစ်ပါတယ် Myanmar being a developing country, and as we are undertaking changes or democratization reforms, it is a daunting task ahead of us. We encounter many challenges, such as at present our poverty rate in the country is quite high, and we have very few job opportunity. And then, as well as we do not have much middle class in our country, and then our people needs to be more familiar with democratic practice, democratic norms and values. So we have a lot of challenges ahead of us. But we have to thanks to the U.S. government and the people's support and the understanding that we will be able to encounter these challenges as we undertake the reform process in our country. တော့သမ္မတကြီးနဲ့အခုကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးကြတာလို့စောစောသမ္မတကြီးပြောသွားလို့ပါပဲကျွန်တော်တို့ဒီဥပဒေရေးရာကိစ္စတွေနောက်ဒါတွေကျွန်တော်တို့ပါဝင်ပါတယ်နောက်တစ်ခါကျွန်တော်တို့ဒီတရားဥပဒေစိုးမိုးရေးအပိုင်းတွေနောက်ရဲတို့တပ်တို့ရဲ့ဒီအရေးအသွေးတွေကျွန်တော်တို့မြန်မာရေးကိစ္စတွေနောက်တစ်ခါဆင်းရဲနွမ်းပါးတဲ့တောင်သူလယ်သမားတွေရဲ့ဘဝကိုကျွန်တော်တို့ဒါပြည့်တည်ပေးမဲ့ကိစ္စတွေနောက်တစ်ခါပညာရေးကျန်းမာရေးဒီကိစ္စတွေကဏ္ဍဆောင်ကျွန်တော်တို့ဒါဆွေးနွေးအမြင်ချင်းကျွန်တော်တို့plan နိုင်ခဲ့ပါတယ်သမ္မတကြီးရှိရလဲခုနကသမ္မတကြီးရဲ့မြန်မာနိုင်ငံပေါ်မှာသဘောထားတွေအမြင်တွေသိရှိရတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒါများစွာဒီဆွေးနွေးပွဲရတော့အမှန်တမ်းအကျိုးရှိတဲ့ဆွေးနွေးပွဲဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ခီးစဉ်ကလည်းအမှန်တမ်းအကျိုးရှိတဲ့ခီးစဉ်တစ်ခုဖြစ်တယ်လို့ပြောချင်ပါတယ် During my meeting with our discussion with President, as he have already elaborated, we discussed about the rule of law in our country, the strengthening of judicial bodies, and the providing necessary assistance so that our police and military force become professional forces. And then we also discussed related to the poverty alleviation for the rural people and farmers, agriculture development, as well as uplifting the health and education sectors of our countries. So we had a very fruitful discussion with President Obama, and then I must say that I'm very pleased to have this opportunity to have a candid and frank discussion with President Obama, and I believe that I have my visit to the United States is quite successful and meaningful. ကျွန်တော်တို့ဒီမိုကရေစီရှေ့ကိုဆက်လက်ပြီးတော့ရှင်းသန်ဖွံ့ဖြိုးဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီနိုင်ငံရေးပြည်ပြင်ပြောင်းလဲမှုတွေစီးပွားရေးပြည်ပြင်ပြောင်းလဲမှုတွေနောက်ဒါတွေကျွန်တော်တို့လုပ်နေပါတယ်အဲ့တော့နိုင်ငံရေးနဲ့စီးပွားရေးဆိုတာလည်းတစ်ခုနဲ့တစ်ခုကျွန်တော်တို့ခွဲခြားလို့ကျွန်တော်တို့မရပါဘူးအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ခွန်အားနဲ့နိုင်ငံတွေကျွန်တော်တို့လုပ်နေသလိုတစ်ဖက်ကလည်းကျွန်တော်တို့ထောက်ခံအားပေးတဲ့ပြည်ပရဲ့ခွန်အားတွေကိုကျွန်တော်ရယူပြီးတော့မှကြိုးပမ်းဆောင်ရွက်နေပါတယ်ပြောချင်တာကတော့လို့ဒီမိုကရေစီစနစ်ရှေ့ကိုဆက်လက်ပြီးတော့ရှင်းသန်ဖွံ့ဖြိုးဖို့အတွက်အဲ့တော့သမ္မတကြီးမကြာခဏပြောဖို့သလိုပါပဲဒီ forward ဆိုတဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့လည်းဒါ move forward ဆိုပြီးတော့ပဲဆက်ပြီးတော့ကျွန်တော်သွားမှာဖြစ်ပါတယ် For democracy to flourish in our country, we will have to move forward, and we will have to undertake reforms and political reforms and economic reforms in the years ahead. We will also have to. We are trying our best with our own efforts to have political and economic reforms in our country. But we will also need, along this path, we will also need the assistance and understanding from the international community, including the United States. And what I want to say is that President Obama have frankly used the word forward. And I will take this opportunity to reiterate that Myanmar and I will continue to move forward so that we can build a new democratic state new Myanmar or new democratic state in our country. Thank you so much. Thank you, everybody. Thank you, guys. Thank you.